Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster mapiteges, sajeroning pangupaya nes nganggén bungkus plastik ring pasar tradisional, kamargiang malarapan antuk panereptian nganggén bungkus plastik. Melalui program 3R, ya, 3R. Bendesa Adat Pecatu Kuta Selatan, Made Sumerta maosang, indik pangrencana Gubernur Bali antuk nes mawigunayang bungkus plastik ring pasar tradisional, nyarengang samian instansi rumasik saking pecalang ring desa adat, sane pinaka pangupaya samian angga antuk nglestariang palemahan. Pamekas ring wewidangan Kabupaten Badung, Bupati Badung taler sampun ngamedalang Perbup nomor 47 warsa 2018, indik nes nganggén bungkus plastik. Desa Pecatu pinaka pangelola pasar adat taler kadadosang desa tetujon wisata internasional. Desa Pecatu taler sampun medalang prarem antuk nes bungkus plastik taler nyukserahang pangentos bungkus plastik marupa tas ramah lingkungan. Dari Bendesa Adat Pecatu sebagai wujud nyata kami dalam rangka untuk memerangi sampah plastik atau mengurangi daripada penggunaan kantong plastik, kami telah bekerja sama dengan pihak dinas, di mana dinas juga sudah menyiapkan melalui BUMDesnya, yaitu kantong-kantong non plastik yang diberikan kepada para pedagang atau kepada masyarakat. Dan kami juga tanggal 8 telah juga menyerahkan berupa truk sampah dan mesin pengolahan sampah yang lainnya dari desa adat itu. Sakadi kauningin, Gubernur Wayan Koster mapiteges, antuk ngamargiang panereptian puniki malarapan antuk ngicénin pawarah majeng para pangelola pasar tradisional indik pangupaya nes pawigunayang bungkus plastik. Sangkaning manut seselah ring lapangan, kantun akéh kapanggihin pasar tradisional, pedagang miwah pembeli sané nganggén bungkus plastik. Sufiatna, Bali TV.